Mission Report a kona testimony loupi tah tah ina ngai jing bang uvin, tuni hin khat ana ngai kit u hitin. Tunia hi Daniel Dak Machek kitipa testimony ina ngai diu ahi. Ama hi Eastern Africa a kon ahin, chule South Sudan military a sepai pang ahi. Chule ama hi mi sang ahi. Nikhat hi amaho battalion kiti le, amaho South Sudan military ho chu gal kona che ding ahi ti tauve. Hiche a gal kona diu mun chu ahin sei uvin ahile, hiche Daniel kitipa akho chu ana kha tan. Hiche chun ama jong hi ada mama jengin, hiche chun Pathen koma hin ni thum hi an ngol taona ana mangin ahi. Hichun taona hi amang jingin, ani thum lhin ni ahin thil kidang tah khat ahung soh in ahi. Hiche chu ajan mang ahin thil khat amun. Hiche chu ipi amu tam tile, vantil thum hi amun, amaho chu vah lenglung jing ahiuvin. Hiche chun vantil khatna pa chun ama koma chun, Daniel, hung thouvin lang hin, chule keiho toh la sa khom u hite, ati. Hiche chu ama jong alungdon jeh chun, koi nahiu ham, atile, amaho jong chun, Pathen in nataona asanpeh hi, hijeh a chu baptize bol dinga kahung u ahi, ati. Hijeh chun ama jong chu lungdon vang chun amaho toh chun vahchoi la asa khom uvin ahile, hiche lah a amaho lah a vantil khat chun ama chu apui, von kang a avon uvin, chule hiche ama umna, ama akho langa achenna mun u, Ural kiti mun khat a chun baptize achansah tauvin ahi. Hichun amaho chun Daniel chu Bible khat apeuvin, chule houin khat akoupeh uvin, hiche lai houin sunga hung galut in, chule nangin thil kidang tah khat namu ding ahi. Hiche jou chun vantil ho chu amangin, hichun ama jong chun vantil ho thupeh bang chun, hiche houin sunga chun agalut in ahile, kidang tah in mi athi sangin amun. Hijeh chun ave lele ahile, aning lang khat a chun chapang kum 2 khat hi ana umin. Hichun ama jong, ama koma chun achen, hungin tao hite, atin ahile, ama jong chun um hi, hichun Pathen henga kilungto tah in akhut hon tutu hin taona amang in ahile, akom vel a um mi thisa ho chu ahung hingdoh kit. Ama jong a imutna a konin ahung khang tan ahi. Hijeh chun ama jong alungdong mama jingin kum 3 sung hi, hiche amang mat jou kum 3 sung hi, hiche mang chu ipi kisei nam ti gelnan aboi in ahi. Jou chun 2017 kum hin, pastor khat in ama le ajinu hi Sunday church khat a baptize achansah ahi. Hiche chu ipi ti tam tile, baptize achan jou, twi lah a pat a ahung potdoh jou chun, aneo a pat a, itia ana to kha lou thil khat atoh in ahi. Hiche chu ipi ham tile, ama hi baptize ahung chan jou jou a pat a chun akap ngal jeng in ahi. Nidang a chu kap jong kap khalou in, hiche South Sudan gam a um sepai ho ahin, midang ho chu kap jong kap lou ahi. Hinla ama chu hiti chu akap phat chu alungdong in, baptize bol pa, pastor pa koma chu adong in, kei hi ibola kakap ham atile, pastor pa jong chun, hiche hi Pathen Lhagao Theng natohna ahi, atin. Hijeh chun ama jong chu alung aboi in, hiche chun alung ahang cheh in, hiche alung ahan cheh cheh chun akana bana chun akap cheh cheh in. Hichun ama asei dan uva chun, ni ni hi kijom than in, tanglou in akap ahi tiu. Hiche jou chun ama sopi ho khat hi ahung in, hijeh chun Daniel jong hin asopi pa chu amin Abraham akitin, hiche Abraham koma chun, aumchan ho chu imlou hel in asei in, ni ni kijom thala akap dan ho chu asei in ahile, hiche Abraham jong chun asei in, ibola nang hiche houin a baptize nachan ham, houbung dihlou ahibouve, thuhilna dihlou ahibouve tin asei in. Hijeh chun ama jong chun Adventist thu hi aseipeh in ahile, ama jong chu alung alut in, hijeh chun ajinu toh chun Sabbath ni ho le houin kikhom in ache jin. Hijeh chun January 20, 2018 kum chun ama jong baptize achang tan ahi. Hiche jou a chun ama akipah lheh jeng in, kap vang akap tapon ahi. Amasanga akap vang chun hiche chun akap tapon ahi. Hijeh chun ama jong akipah lheh jeng in. Hiche jou a ama hi baptize achan jou a chun ama jong hi akipana kit khat chu ipi ham tile, aman kum 3 masang lang peh a manga ana mu khat chu atah a ahung soh tai ti ahet phat in akipah lheh kit in, hijeh chun Pathen koma kipa thu asei kit in ahi. Hiche baptize achan jou chun ahinkho akikhel in, ama hinkho a hin kipana anei jing in ahile, ama a insung mite, a u ham, anao ham ho jong chun, chule amaho kihou louva, amaho anaote ji ho kisan in jong, hiche ama thutah akimu a, akipah mo chu amaho jong chun thutah ahin kimu uvin, amaho jong hitobang chu akipah in, chule anu jong hi baptize chang dingin akigong in ahi. Tuhin, hiche Daniel hi kum 39 ahitan. Hijeh chun ama hin Pathen in taona asan dan ho hi agel le loupi asa jing in, hiche chun akipah lheh jing in. Hijeh chun ama ataona jouse Pathen in ana sanpeh ahi. Hilai ama umna mite le ama sepai panna mite gal a akidou to ding laitah a Pathen koma chamna aumna dinga Pathen koma taona ana man jing chu tunia guilhung ahitan. Hiche kiu chu, hiche ataona chu hijongle, ama chu, hiche amaho gam kikah a chamna aumna ding meimei a taona ana man ahin. Ahinla, tua Pathen in ahin le donbutna hi ipi ham tile, hiche gal a ding meimei a chu chamna hilouva, ama atonsotna, akipana ding, tonsotna chamna aneina dinga thutah ahin kimudoh nau hi, agel le ahile loupi asa mama jing in ahi. Ama testimony a kona ijildoh thei bang uvin, eiho jong kithah gel kit uhitin. Pathen koma taona iman teng le itahsan jing mong u hinam, ikigel diu ahi. Hichu eiho taona iman phot phot diu ahi. Tahsan tah a taona iman phot phot diu ahi. Chutile eiho itahsan lal diu ima aumpoi. Ajeh chu thil kidang bol theina chu eiho khut a um ahipoi. Pathen khut a um ahi. Hijeh a chu thil ibol jouse hi eiho hatna sung hilouva, Pathen hatna sung puma ibol uleh vang, thil jouse hi lolhing ding ahi ti chu itahsan cheh diu, nabana isei be kit u ahi. Amasa mission offering chu hiche lai gam a hi houin kisahna a ana kimang ahi. Chule two quarter, 13 Sabbath offering hi, hiche lai houin panga chu high school khat sem ding atiuvin. Hijeh a chu hiche tunia ito dom don teuvin, hiche lai gam a hi na kidang atoh ding ahi ti chu sumil louvin, offering te ho jong lungthim sel in ana peu te ti chu ikitep nau ahi. Tunia mission report isei nau hichan chu hintin, isei khel jouseu Pathen in eingaidam uhen, kakipah e.